jouaient des tables pleines, des rires, des cartes, de la musique, des mains qui travaillaient la terre et le temps qui suivait son rythme, des jardins grands comme des vies, nourris de patience et de fumier. La terre donnait ce qu'elle avait, sans se soucier d'être parfaite à regarder. Les fruits n'étaient pas toujours beaux, parfois petits, parfois tordus, mais ils avaient le goût du vrai. Ils nourrissaient jusqu'au plus profond de nous. C'est quoi le prix du paraître quand l'intérieur se vide doucement? À force de vouloir être parfait, on oublie ce qui nourrit vraiment. C'est quoi le prix du paraître quand on confond briller et exister? Une coquille lisse et fragile ou un cœur vivant enraciné. Aujourd'hui tout doit être beau, même ce qui ne nourrit plus. Des fruits parfaits lisses trop tôt, mais sans saveur, sans goût, sans jus. Des corps pressés d'être autrement, de s'éloigner de leur nature. À force de vouloir être mieux, on oublie ce que le vivant murmure. Mais à quel prix on s'abîme pour ressembler à une image, quand le corps retourne à la terre et que l'âme cherche autre chose que l'emballage. C'est quoi le prix du paraître quand on s'éloigne de ce qu'on est? Des visages lissés, des regards vides, ou une présence vraie habitée? C'est quoi le prix du paraître quand tout devient surface et contrôle, quand la beauté coûte la santé et que l'âme a faim qu'elle s'isole? Il y avait une autre richesse avant, dans le lien, dans le soin, dans le temps. Des mains généreuses, un regard doux, une beauté qui venait de l'intérieur. Surtout une beauté qui ne s'achetait pas, qui se cultivait comme un jardin, avec de l'amour, de la patience et le respect de ce qui est humain. Et des enfants au rire ingénu, des jeux simples sans détour, des vies imparfaites mais vraies, qui nourrissaient bien plus que les jours. Peut-être que la vraie beauté, c'est ce qui nourrit, pas ce qui brille. Un visage ouvert, une âme pleine, pas une perfection inventée. Peut-être que le monde se souvient, à travers ceux qui ont gardé le lien, que ce qui est vrai, même imparfait, est ce qui nous fait tenir demain. Oh, le corps retourne à la terre, l'âme retourne dans l'infini, et entre les deux il reste la trace de ce qu'on a choisi de nourrir dans cette vie. Dans cette vie.